Kita memperkatakan dan kita ingin mengetahui akan track and roll ya bersama dengan dua orang narasumber kita. Ya. Jadi narasumber kita pada hari ini itu Yang Mulia Awang Muhammad Zahid Firdaus bin Haji Kif Rawi, iaitu selaku eksekutif pembangunan dan perniagaan ya. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan seterusnya bersama dengan tetamu kedua kita di sebelah Muhammad Zaid, iaitu Mr. Simon Su, merupakan pengasas Track and Roll. Kita ucapkan selamat datang kepada Mr. Simon. Selamat How are you? Very good. Thank Sehat you. ya? Sehat. Very good. Okay. Baik. Jadi, ini yang akan keduakannya menerusi segmen terakhir kita pada hari ini menerusi sampai pagi. Jadi bagaimana? Mungkin saya. Baik. Jadi Atul ya, seperti biasanya kita ingin mengetahui lebih lanjut lagi ataupun secara rinci. Jadi setelah kita berkenalan dengan dua orang narasumber kita, untuk Zahid mungkin ya, kita ingin mengetahui Zahid sebagai mukadimah dan kita ingin mengetahui akan tujuan. Mungkin dapat dijelaskan. Apa itu Track and Roll? Betul. Okey. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Track and Roll ini merupakan satu syarikat tempatan yang memfokus ke arah tenaga manusia. It's an system yang fokus ke arah tenaga manusia untuk membantu SME dalam pengurusan tenaga pekerja mereka dan juga pembayaran gaji. Bukan saja itu, kami menggunakan teknologi cloud. Boleh katakan dan lagi payah kita pakai perisian ataupun hardware, just asal kita ada internet, you can use the system sudah. Semudah itu ya? Yes, semudah itu. Ini orang kalau ada mobile, you can pakai the system, pakai mobile itu pun boleh. Untuk menguruskan syarikat kita yang dalam pengurusan pekerja dan juga pembayaran gaji lah. Ya, baik. Itu pengenalan dan penjelasan walaupun ringkas tetapi mudah-mudahan ianya dapat bisa kita fahami ya. Jadi tujuan ya iaitu track dan enroll ya. Baik. Okey. Tadi secara mukadimahnya dan juga tujuannya, kita juga ingin mengetahui sedikit tentang syarikat ini, Association Track and Roll ini. Mungkin boleh diperjelaskan lebih lanjut lagi mengenai dengan sedikit mengenai tentang syarikat ini. Okey. Kami ini bermulanya pada 2017 di mana Track and Roll ini hanya datang daripada satu idea saya lah, tapi apa guna idea kalau kita tidak mengusahakan. Betul. Yes. Jadi Simon ia mengusahakan ini dengan cara berjumpa dengan para kawannya, para usahawan, bertanya apa saja masalah dalam mereka punya syarikat, dan kebanyakan mereka biasanya selalunya orang dalam pengurusan pekerja, dan sudah ditapis-tapis after buat kajian saya mendapati bahawasanya yang masalah sebenar merupakan human resource, di mana selalunya orang pandang rendah rasa human resource ini, diorang berkata human resource ini kerja dia senang, tapi tidak. Diorang ada 3 kerja yang kami mendapati, iaitu pentadbiran, pengambilan pekerja dan juga membuat training, membuat latihan lah. Dari sana kami berfikir kan kita tahu masa itu emas kan. Kenapa kalau tidak kita memendekkan proses pekerjaan itu, menyenangkan hidup mereka lah supaya senang untuk pekerjaan harian dia orang. Betul. Dari sanalah kira Simon bermula dengan idea Track and Roll itulah. Ya, faham. Yes, dan baik. Ya, silakan. Teruskan. Dan dari sana pun kami dalam masa dari 2017 sampai sekarang masih lagi menyiap syarikat apa yang keperluan mereka untuk melajukan proses pentadbiran dia orang. And supaya lagi senanglah. Ya. Mungkin secara detailnya kita tanyakan pada Mr. Simon sendiri ya. Mr. Simon, when was it started and what's your vision? Dapat dijelaskan secara lebih jelas lagi lah. Silakan. Okay. It started at 2017, like what Mr. Zaid say. The whole point is because I have started a number of companies before, right? So we are all constantly looking for technologies that can bring us forward, for bring Brunei forward. So we constantly looking for what can we do, right? So payroll is one of the things that from we understand every company needs, and every company have got some problem, right? So that's where we go deeper. And thanks to a lot of support from the local SME, not only that, actually there are a lot of support from like Job Center, AITI, and Darussalam Enterprise, and all that, iCenter. So a lot of them give us a lot of supportive things that, and personally, I want to believe that Brunei
is not just a consumer of technology from overseas. Yes. Why don't we build our own technologies that can also sell overseas? Right. So I think this year we see a lot of technopreneur in Brunei that is slowly growing very strong, and I believe we are one of them as well. So I hope with the support of local SME and corporate and everyone, I think we are seeing a lot more change in the mindset. I think this dream would come true very soon. Yeah. Walaupun usianya masih terlalu muda Mr. Simon ya, bermula pada 2017 ya. Jadi tapi mungkin sedikit sebanyak mungkin ada macam kesukaran mungkin bagi Mr. Simon sendiri secara pribadi. Mungkin apa halangan-halangan yang mungkin perlu dihadapi ya? Mungkin ya dapat dijelaskan. How do I say this? So kalau kami pun struggle-nya kebanyakan kami syarikat yang kami jumpa kebanyakan yang solusi macam mana, kebanyakan orang baru kedengaran like HR solusi, macam solution, mostly-nya diorang mendapati barang ini dari sesuatu yang baru kan? Sesuatu yang baru. Jadi macam mana? Dan selalunya barang yang solusi ini ada yang memakai, tapi bukannya yang berasal dari tempatan. Dan kami berfikirlah macam kenapa Brunei handal kah? Like okey, orang Brunei pun makin hebat juga kan, dan orang tempatan pun macam makin trust lokal kan, dan why not kami membuat something that boleh dipakai oleh orang Brunei, jadi produk anak Brunei. Ya tak kira dari sanalah kira macam bersaing dengan produk-produk yang datang dari luar negeri itulah. Pasal solusi ini boleh katakan bukan baru kalau dari negeri luar. Sebab tu kira saingan itu diorang ada sudah ni, kami baru ada adik. Dan itulah we gonna keep improving ourselves lah. Alhamdulillah. Yes. Tapi namanya juga dalam bidang perniagaan memang kita ni orang tadi tidak terlepas dengan cabaran, tantangan. Jadi Mr. Simon, how the journey of Track and Roll so far? How is that? What? The journey. Yeah. I think it's good. It's very exciting. Yes. Kami juga kira dapat anugerah the award. Yeah, we thought it was a short journey. It's a fast, like a easy journey, but we plan to develop these things, thinking of we can do it in a year. But after 2-3 years, it's get more complex and more complex because HR is complex, right? So, but we never give up, lah. And along the way, we joined a couple of contests, and we've been nominated by a number of associations and internationally and Brunei. And we win quite a number of awards that include like the type Best Business Award, Best New Idea Award. We also winner of Brunei ICT, like BICTA, represent Brunei ke Dhaka, Bangladesh. And then the recent one is finalist for the Rice Bowl Echelon also, which is a regional Asia award. Yes, mewakili Brunei juga di Singapore. Dalam masa tempoh 3 tahun Okay, so that's good. That's a good record. And then when we launched the product early this year, usually yang produk baru yang keluar kan, usually it take time for people to understand and to take off. But this one, surprisingly, like they are very like they know they need something like that for a long time. Like finally it's here. So the takeoff was actually surprisingly good. So of course there are a lot of lessons that we still have to improve the product. Tapi overall positif lah. Yang kami terkejut juga solusi ini bukan kami expect like ramai yang tahu, rupanya ramai orang Brunei mencari tapi tidak tahu start dari mana. Itu kami selalunya kami yang introduce orang wah Brunei ada barang ni. Dia tadi buat kami macam wah kagum lah. Macam kira memotivate kami untuk improve ourselves lagi lah. Mungkin kita serahkan pada Mr. Simon ataupun kepada Zaid sendiri ya. Baik sebelum kita mengetahui akan perkhidmatan ataupun ciri-ciri syarikat, kita ingin mengetahui juga akan penglibatan anak-anak tempatan talian dalam kerjaya dalam syarikat ini. Selama 3 tahun macam mana? Selama 3 tahun kebanyakan yang orang diambil bertugas ataupun ambil bertugas orang IT-nya, orang marketing sama bisnes, kebanyakannya orang Brunei lah. Dari IT itu yang kebanyakan orang Brunei lah. I can say like orang, kalau kami pun just like a group of 3 to 4 people. We try to first biasalah pada awal-awal pekerjaan itu kami membuat survey. Then after that durang kira kami buat macam satu meeting bincang-bincang ni. Durang IT sekarang Simon diketuai oleh Simon dan ada lagi seorang
kira kami itulah mendraftkan apa yang akan dibuat, apa yang kemahuan orang ramai lah. Okey. Okey. Dan apakah antara perkhidmatan ataupun ciri-ciri syarikat yang ada dan macam mana ianya boleh membantu syarikat yang features yang ada dalam Track and Roll. Okey. Feature dalam Track and Roll itu ada 5. Yang satunya is centralized employee management. Semua pasal pekerja kita dari dorang punya biodata, dorang punya tentang pekerjaan, allowance, ni orang notifikasi untuk sekiranya ada macam kemansuhan IC kah, pas pekerja kah, visa kah, ada di dalam satu itu. Dan yang kedua kira attendance, di mana kami boleh kira men-track attendance setiap pekerja tu hanya menggunakan mobile phone. Tidak payah lagi pakai apa. Macam kira thumbprint atau paperwork ataupun punch card, kami menggunakan telefon saja. Dan ketiga will be itulah kira pengambilan cuti dan tuntutan di mana orang bukan saja senang untuk pekerja mengapply tuntutan sama mengambil cuti, dorang dapat melihat baki cuti dorang je terus. Ni orang kalau dorang ada mobile ataupun ada laptop, buka saja akaun dorang, ini cuti ku tinggal. Dan yang keempat will be the pembayaran gaji, di mana tahulah tu ini khas untuk orang yang mengurusan gaji lah. Dorang tahu dorang ini okey, allowance ini dari mana datangnya, potongan TAP-nya ini kiraannya. Oh ya, kami lupa bagi jawab dah. Sistem kami ada automatic penolakan TAP SCP terus. We just one atau button terus ni orang gaji tu berkira TAP SCP-nya sudah. Dan yang last kali will be itulah kira report. Ni orang kadang-kadang ada orang macam last minute buat report, macam ni orang macam 3 hari 4 hari buat report. Kalau kami we save the time, cek saya arah kami punya report, filter saja, dan kita boleh print ataupun kita boleh showkan saya arah email ataupun showkan arah screen report itu. Boleh katakan indah banyak penggunaan itulah kertas lah katakan. Sama ni orang physical copy itu indah banyak pakailah. Kita kira boleh katakan Track and Roll ni men-save time and space. Okey, itu dia. Baik, kembali kepada Mr. Simon sendiri. Mr. Simon, okey, kita bertanya mengenai dengan perancangan ataupun what some of the planning in moving forward, mungkin dapat dijelaskan. Okay, so the original vision ni, we never plan to just settle down in Brunei. Right, Brunei is our home, so we started off here, right. So the whole vision is we wanted to slowly go into regional, like maybe from Borneo, and then Malaysia, Indonesia, even the Southeast Asia region, or even Asia region. So that is what we want to do, right? Because we believe that HR in the core is the same, right? Regardless you're in Brunei or you're in any other country, you still treat people the same way. That's how the company work. But of course, if you go into other region, you have to prepare for the localization bit lah. Macam Brunei senang because we only have TAP SCP. We're a very good country. But other country ada taxes, ada insurance, so that one we need a little bit more time to do further research lah. But I think that is the vision that we want to go. We want to see one day other country using a Brunei made product, IT, especially in IT, right? So that's what we wanted to do. Jadi ada tak macam masalah daripada macam new normal sekarang because disebabkan pandemic COVID ini macam mana? Ada. I think the product is designed to supposed to help in facilitate this. In fact, right? I think pandemic indeed is actually a very positive. It's a bad thing, right? It's a bad thing. No one liked it. But I think Brunei, in some way, benefit quite a bit from it because I think we finally, because of the stop of the border, everything. We are safer in Brunei, and people start to put back their saving and spending in Brunei, right? And then with system like that, we also help us to, I think it bring the awareness that technologies can help facilitate doing business without really just sticking together, right? And then they realize, oh, this is how other countries have been doing it all this time anyway, right? So I think it actually helped us to boost the awareness of ICT, going digital, going paperless.
it's perfect timing, I think. And I think government also push a lot of ICT as well. We got Brew Health, we got quite a bit of other ICT things like e-education, people going online to study. So it's no longer as, what do you call that, foreign. It's something acceptable now. And then once to a point that companies start to realize it's time that we go digital, then I think we, Brunei, would go on to a leverage catching up to any all the country in the world. Sebab kita Atul ya, mau tak maunya orang kata ni kan ada komunikasi bersama dengan negara-negara lain kan dalam setiap perniagaan. Jadi perlunya ialah kebijaksanaan kata inilah ya untuk menghadapi situasi COVID-19 ini ya. Baik, kita ada masa lebih kurang dalam 2 minit saja lagi. 2 minit. Mungkin apa yang penting ingin disampaikan? Okey. Sekiranya harapan. Okey, just go for Watilha. Sekiranya anda berminat mau tahu lebih lanjut, mau lanjut pasal track and roll, boleh lamani layar web kami www.trackandroll.com ataupun lawat saya kami punya social media lah di LinkedIn, IG dan Facebook. Dan sekiranya kamu meng-call, kita boleh call saya nombor ni 8757-807. Okey. 8757-807. Yes. Barang pertanyaan lah. Yes, barang pertanyaan boleh, ataupun kalau kan buat appointment ke kamu punya demo kami punya produk pun boleh juga. Ya. Okey. Baik. Sedikit pesanan dan juga saranan secara ringkasnya. Mr. Simon. Okey, Simon. Kata terakhir. Last word. Last word. I think thank you so much for putting us on the show. I think it's the right time now that Brunei should get catching up and start adopting technology. I think there are more people like us, not just us. There are a lot of other ICT companies that is doing our best to bring Brunei to the next level. We're seeing a lot of local support. I hope that local support can continue from government, from corporate, anything. Everyone needs all the supports now. Let's do it together. Do it together. Baik, terima kasih kita ucapkan sebanyak-banyak kepada Mr. Simon. Terima kasih, thank you very much Mr. Simon. Thank you so much. Dan juga kepada Yang Mulia Awang Muhammad Zahid Firdaus bin Haji Kifrawi. Atau saya serahkan pada Atul. Dan terima kasih banyak kerana sama-sama menjelaskan mesti wawancara yang kita bawakan pada hari ini mengenai dengan track and roll. Jadi sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum Zahid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.